Je vais chanter une chanson ce soir, qui est une chanson de Josephine Baker. Josephine Baker, c'était probablement tout le monde sait exactement qui c'était, mais juste pour clarifier, c'était une chanteuse, une danseuse de Harlem, qui est arrivée à Paris et qui a vraiment trouvé pays qui a ouvert ses bras. Elle était iconique. Elle a changé une partie de la culture populaire française et dans le monde entier. Et elle chantait cette chanson qui était un grand, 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 énormissime tube dans les années 20. Je pense qu'il y a beaucoup de beauté dans le message de cette chanson. Et comme moi, je viens de partout, de nulle part, né à Beyrouth, une mère syrienne libanaise, un père américain, et je ne sais pas d'où je viens. Je cherche toujours à avoir une identité, et j'ai un drapeau français que quelqu'un m'a offert dans le public, et je dois dire que j'ai trouvé une partie de mon cœur, de mon âme aussi, je l'ai posé dans ce pays, et c'est grâce à vous, et c'est grâce à toute l'expérience que j'ai eue. Alors, mes chers amis de l'île, vous ne devez pas être fâchés avec moi, parce que dans le refrain, ça parle de Paris. C'est symbolique. Oui, je vais essayer de le changer, mais ça ne va pas rimer bien. Éventuellement, je vais le faire. Mais ne me lancez pas une banane. C'est le message qui compte. Dit que au-delà des mers, là bas sous le ciel clair, il existe une cité aux saisons enchantées. Mais sous le grand arbre noir, chaque soir, là-bas s'en va tout mon espoir. J'ai deux amours, mon pays et Paris. Parle toujours mon cœur et ma vie. Manhattan, mais à quoi vous donner ce qui m'en sert, c'est le séparer, séparer tout entier, le voir un jour, c'est mon rêve joli. Oh.